This man. Hello? Eric. Eh? Eric, you know, due to the failure of Chelsea this season, I just got an information now that they are going to arrest all Chelsea fans. Hey! Worldwide. Chai. Are you safe? I'm telling you the truth now. Are you safe? I'm telling you something. You are telling me that Chelsea will win the Champions League. What's wrong with you? They are going to arrest Chelsea fans worldwide. Are you safe? You say what? No. I dey on no location now, on no location. You were not informed too? Eh? I dey talk to this one, you see, dey talk another thing. Dey tell me say Chelsea go win Champions League. Shey na for dream that one wan take happen. Exactly. Sorry o, sorry o. Hello? Emeka, please and please. Eh? I use God name beg you. I beg o. Even if you want make I use juju, I use and beg you. I mistakenly send 100,000 naira into your account. Hey! Yes, that's my house rent. Chai. Emeka, please send it back. Send it back. I've sent you my account number. You say what? Hello? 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 Photo. No be juju be that. Hello? Nigeria is not for you. Switch off. Emeka, switch off. Number wey I dey follow talk, no, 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 switch off. Hello? Yeah! Correctly switch off. Yeah! This is my house rent o. This is my house rent o. Emeka, you can be good. You can be good for once o. Just be good for once o. They never leave you. They have left you behind. This man. Cynthia say she regret knowing me. Chai. So Cynthia, you regret knowing me and five of my polo dey your hand. Hey! Abi? Chai. Hello? Cynthia. What? No problem. I just want to tell you that this month end, we will meet in court. Yes, that's all I can say. Exactly. Sorry o. This one Emeka is calling me. Hope there is no problem. You were not informed too? Hello? Eh? Motor 50,000. Emeka, wait for me, I dey come. I go buy am. Jesus. Wait for me now, I go buy am. Wait for me for Oshodi, Oshodi. Wait for me for Oshodi now, I go buy am. Photo. I dey come. No be juju be that. Omo, better market don come. This man. Hello? Emeka, na the last day wey I go follow you do business be this. You were not informed too? Eh? Emeka, the motor catalyst no dey inside. Yes. Also, the gearbox no good. Yeah. The motor dey drive only one side, one side, one side. Yeah. Hello? You go give me my money back? I dey talk, you no get my cut call. I know say you go must cut call. Yeah. God go see you, no problem. Exactly. Sorry o, sorry. Champions League playoff are back. And I remind you that you can win Maserati on 1xBet by betting on Champions League. How to win Maserati Levante on 1xBet? Register on 1xBet with my promo code ODEME and get guaranteed 300% bonus on your first deposit. Bet on Champions League matches. Earn point from every bet you place, even the one you lose.